Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lóre subscribe gorí rakíba. Ar zeddúr faro eddúr share goríba. Ar ze zeddúr faro eddúr bái indi comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor habori ki tulidde, ki fúni aiyédde, nizor demakore, nizor knowledge ore kissú thík goríyore, nizor hotónolla kissú haz goríyum buli acá gorí. Koumor yadgiri goríba, ar nizor wotónor zu wafa sinta rakíba, kiyal adde diyan 24 góntattú 24 gónta Arkanor zobinor uzu rakíba. Ar héçe hudún añárar Rohingyar mujahidin báiyain ókkole mehénnot gorér, ítarar hóbor yadgiri rakíba, tarálla dua goríba, zeén niki Allaye taráre Mog bagi terrorist, kafer, zalem Mog bagi ókkolloi mukabela gorár moddé asé, Allaye taráre hár kessú jan mal hefazot raké, aró kamiyabir raké. Hé torika loi onora dua goríba hás gorí. Toi ze kessú information aññí nize baze fún gorí aré loiyí, añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr mujahidin báiyaindor torfóttun ze kessú information faiyí, becá beci bála, alhamdulillah. Tarár hotábattí fúnile de asé kúci lage, tará ferecanir mazé nái. Kessú thaimor mazé, yar age kessú thaimor mazé fún goille kessú kúcir hóbor faitam, kessú ferecanir hóbor faitam, héndilla accíl. Ehón dekídde tarár bútottun kúcir hóbor ókkol, tará nize baze yó kúcir mazé asé, honó ferecani loi hotá nohoó, jozba loi, kúci loi, de asé héndilla ham goittó mone hoódde mozin, héndilla de asé hotábattí hoilé nizottú fúnte gom lage. Kiyólla tará kamiyabir mazé asé de étolla. Toi Idor age lóti, Kurbanor age lóti, 2025, zibá niki Kurban fúrai giyé goi. Kurbanor age lóti Mog bagi ókkolor zin niki operation ARSA r báiyainde sala cúru goijjé, iínor mazé de asé becá beci kamiyabi hásil gorí faijjé. Híanolla buli ARSA r báiyain fottí ekzon de asé beggún kúcit asé. Allaye de asé sármettún aró de asé mane ki endilla moka gorí dibou, taráre hár zagar mazé asé kamiyabi rakíbou. Tarár átor mazé becá beci Mog bagi mara háiye, Kurbanor agottú lóti e foijjonto, Kurban baade foijjonto larái solat asé. Toi Mog bagi becá beci mara hónor baade yó aró kessú ziyata dóri felaiyé de hóbor. Yar baade Mog bagi zalem ókkolor mal samana de asé, iínore ARSA r báiyainde kobza gorí ar de asé nizor átor mazé liyai faijjé de, yián becá beci kamiyabi. Toi baade Mog bagi ókkole ze kessú korfi ókkol Rohingya koumor uore dil, hóde 10 baze neeli nofaribó, eto baze neeli nofaribó, neelodde óile guli mariyum, neelodde óile zulum goriyum, neelodde óile baijjaiyum, dóijjaiyum, zedún niki dhoóñr ókkol lagaiyóre sifot di raikkíl, korfi iín ó fúrai giyé goi. Korfi iín kiyólla fúraiyé hoilé, ARSA r mara mozbut ónor zoriya, ze Mog bagi ókkolore Rohingyare, ze Mog bagi ókkole Rohingyare de asé korfi diye, sanction lagaiyé. Toi Mog bagi nize baze tíyai nofaredde óile théng diyan dola gorí, eé? Mog bagiye zodi honókkanor modde dui théng dola gorí tíyai óile zirai nofaredde óile, toi tarár korfi hottú táibo, tarár korfire ar hone manibó? Tarár korfire de asé tuli felaiyé ekkuare mari, ar ARSA r mujahidin báiyainde korfi yó nái, kessú nái, Mog bagi yó tirot tíyai nofarer, ikkár Mog bagi uikká zargoi, híkkár Mog bagi ikká zargoi, seder beder gorí felaiyé Mog bagir hálotore. Te aró hoódde ki ARSA r báiyainde endilla zaga bozaga Mog bagir asól adda ókkol ziín dhoóñr dhoóñr adda asé, iín tuai tuai thíkana mozin zai zai aró de asé añára operation ókkol solaidde. Héndilla de asé aró, añára de asé mane ki mura mura hár zaga mó tarár thíkana ókkol tuaidde asé. Toi de asé eçé network, net no fai de hísabe onoráre hár thaimor mazé hóbor ókkol zanai no fari, dua goríba. Toi aijja hóde bout din baade ekkana mani ikká dhaki mikká aiyér de asé ki hóde, fosín dheikká aiyér de asé Bangladecór net e hátkana, zehón niki añárar lof faiyé, añára hé net íba Bangladecór net ekkana gorí lof faiyé. Toi bout din baade onolla elde asé, zuhazuk gorí elde asé, añárar hál haliyot zanai di diri ahán elde asé, elde asé mujahidin báiyaindor torfóttu hoiyé. Toi beci kúcir hóbor, cúndor hóbor, hálot bodoli aiyé de dehá zar. Aññí aró fusár goijjí de báiyaindottún. Ehónor hálot ki solér, sármettún hondilla óibar asé, hálot hondilla dekór Arkanor. Hálot hóde muúntu becá beci cúndor, cúndor ói aibár asé. Ehón mouka ói aiccé, ehón de asé mane ki mara sokto ónor zoriya de asé itarár bol báñgi giyé goi. Ítarar bol beci homi giyé goi Mog bagi ókkolor. Kiyólla tarár larail de asé mani pawar ól asól saman añárar átor mazé aigiyé goi. Ehón honó dhíla foran no loer, tará de asé ikká ikká lo sodor bodor gorí lora sorat asé de eriya. Toi engori de asé hoór, aga fisa belkul Mog bagi honó mikká tái no faribó. Toi de asé añára tarár de asé asól adda ókkol, dhoóñr dhoóñr adda ókkol endilla. Tará bec bec táke de zagat, tarár gáñthi ókkol, iínor de asé añára sai sai de asé borbad gorí félaiyír, engori de asé hoiyé. Toi añára de asé thaimor uore hóbor zanai no fari, koumor mesej di no fari, network hoódin eçé Arkanor bútore belkul nái, honó mikká nái. Tarfore añára 2 mac, 3 mac baade zodi Mondur eçáke zodi mani Bangladecor network e hátkana aiyé de, héndilla network lot fade ke ke hé durot foijjonto foóñsi faijjé óile, ekkiní gorí de asé añára ze honó uggúa de asé fúañijja loi, ze honó uggúa egana loi, 5 minit zugazug gorí fari dur. Híyar baade añárattú de, añárattú bout zaga ókkolor mazé gúra fira gora fore, añárattú bout zaga bo zagar mazé za fore, añára honó ekkánot boi táki de héndilla no. Toi engori de asé hoiyé dua dit táke tará. Toi hás gorí de asé fura zatiye de asé dua goríba. Añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr báindore de asé Allaye hár ottór mazé de asé kaferor mukabelar mazé zitai rakíbolla, aró gonimotor mal ókkol yar age zendilla gorí hásil gorí aiccé hár ottór mazé hásil gorí ar de asé kamiyabi raké fán. Toi ehón hás gorí Mondur Appaingor mazé, Mondu Miyunir mazé ziín Mog bagi asé, iínor lorasora nái. Iín de asé zeén niki goóin fanit masór dóilla masé dhub maijjé fán gorí táikke, yáto dhouk ossó, cáil kurassó, zool góli luwai táikke fán gorí táikke, Mog bagi ókkol lorasora bilkúl nái. Kiyólla ARSA ye tarár tuar de tará hoói fare. ARSA ye zaga ba zagar mazé de asé operecon solaiyóre Mog bagiré hótom gorí de Mog bagi zani faijjé. Te étolla bóli Mondur eçáke ehón korfiu uçí giyé goi. Mog bagir korfiu zibá niki dil, íba korfiu nái. Mog bagiyó nize baade de asé foran basai no fari, beggún hottú hoçé hoçé nizam mari táikke, zool góli táikke, mura góli táikke, gañtot góli táikke, endilla halot. Toi Busidongor héçake de asé Mog bagiye hátkana seder beder gorédde asé Rohingyar farar mazé. Toi Busidongor héçake yó sár mettú operecon no solibó de no, solibó, zaga ekkán baade ekkán ekkán eriya. Toi de asé Busidongor héçake hás gorí Rohingyar ziín niki dalal ókkol, munafek ókkol, jasus ókkol, tabbe ókkol, Mog bagiré sáat der. Mog bagir fúañti miliyaré de asé ham gorér. Mog bagir yunifom findiyaré ham gorér. Tarálla beci de asé mani sokto de asé cáñza ókkol tará faibo de asé ARSA r torfóttun. ARSA r torfóttu házar bar mana gorí diyé de ki tuáñra Mog bagiré sáat no diyó, Mog bagir no góillo, Mog bagir yunifom no findó, Mog bagiré faran no golaiyó, Mog bagir tabbe no goijjó. Házar bar mana goijjé de asé ARSA r torfóttun. Zodi iín no fúnedde no manedde óile, háli Mog bagir uore mosibot aibó de no, zeén niki Rohingya ókkol fúdun de asé Mog bagi kualar, Musolman ói baade Mog kualar, Mogor yunifom findi. Tarár uore yó de asé ekku borabor ekku dhilla, Mogor uore ze halot óibo Mog bagir uore, ói tarár uore yó hé halot óibo zeén Rohingya Mog kualar de asé. Buzíle yó cúndor gorí, hás gorí, ziíne niki Mogor de asé hémayot gorór, Mogor faida gorí dór, tuáñra meérbani gorí Allar waste Mog bagir de asé giyattú neeli zogói. Mog bagir fúañti áñça úñça gorór, Mog bagir yunifom findór, Mog bagiye zeddúr no hoó héddúr farat zai dóñk diyaré Rohingyattún thiañ magór, foicá magór, soli magór, dán magór, manúic magór, tin zon asé de héntu ekzon diya foribó, dui zon asé de héntu tin zon diya foribó, iín ki? Iín de asé tuáñra nizor koumoré nize de asé borbad goródde, zulum goródde. Tuáñraré de asé ARSA r torfóttun nozor diyaré cúndor gorí kiyal gorí sai táikke hone ki goródde yián. Eén thaim aibó, ziíne Mog bagir fúañti eddin áittho de óile foijjonto eddinor de asé hísab tuáñrattún camil loi añsí añsí loibó. Hotá gom gorí buzíle yó. Ar bosóra bosóri lagatar ziíne niki Mog bagir fúañti sáat dór, ham gorór, tuáñrar uore de ababi aram aibó de aibó. Tuáñrare maf gorá no zaibó. Ar ze kessú maincé hóde Mog bagiye zehón beci endilla gorér, keéngoijjé Mog bagir sáat di di riya hóde, héen goródde manúic ó mone hoilé de asé nizor koumor ziín átiyaror fathi asé, átiyaror fathi ziín ar Rohingyattún asé, hítarar tuaiyaré hóbor dóri tarár héçe zai ham goríbolla kucíc goró, ar mone no hoódde óile nizam mari górot boi táko. Toóu Mog bagir sáat no diyó. Mog bagir sáat dódde óile ARSA bóliye no, ARSA bóli no, honó Rohingyaye tuáñrare maf no goríbo. Cúdu ARSA ye maf no goríbo de no. Átiyar no dóre de héndilla awam pablik ziín asé decór, dec bideci asé, ítarayó tuáñrare maf no goríbo. Kiyólla tuáñrare fottí ekzon Rohingyaye Mana gorédde asé, Mogor sáñt no diyó, Mog bagir hámayat no goijjó, Mog bagir dalali no goijjó. Tuáñra zodi Mog bagir dalali goródde óile, ódode de asé añárar koume duk fadde. Zulúm hádde tuáñrar torfóttu ódde añárar nizor zulúm háiya koum ibáye aró zulúm beci zargói. Hétolla bóli tuáñra de asé meérbani gorí Mog bagir fúañti miliyaré nizor koumoré de asé zulúm no goríba. Bousidongot, Mondhut, héndilla oinno oinno zedún musolman asé de fara ókkol asé. Héndilla fottí ek farar mazé zendilla Ruáingga ókkolé Mog bagir sáñt dódde asó, tuáñra hóbordar, tuáñra Mogor sáñt no diyó. Mog hoóde ibá Arkanot táito no dibou Ruáinggar mujahid ókkolé. Tuáñra yián mani loiyó. Tuáñra aijjó ki deikkó? Sár mettú thaim aiyé din Mogor ór de asé aba biyaram endilla solibó de. Sottó bura hál ókkol endilla de asé mani ki Mogor ór aibó. Tuáñra kintu Mogor sáñt dódde ítarareyó, Mogor fúañti de asé mani ki ódde Mog moijjé fán gorí tuáñrar hácor óibo, moot óibo. Buzíbolla kucíc goró goi. Iín aññí hoóidde noó, tarár torfóttun de asé hámica onoráre úñciyari dedde asé. No manódde óile tuáñrar beci borbad.